Cúna asé, yían loiyóre one bori gasór maze dala mariyóre de asé, duwa bori faijjé fana fana. Foille foille, no foille no fore. Yían foriyóre ontú de asé kiyót foijjé, gorót foriyóre añzi giyé ar tuwai no fa. Bála hamor hókum goijjum de, bura hamottú rukkúm de hotalla. Añára zettót maze háira umma óiyi. Te bála hamor hókum bura hamottú rukíte ki lage? Elmul háir lage. Yá bála re. Aijja añára aiyóre kemp 12t maze ekkán boro modorasar maze foóñici, modorasa yíanor kessú bútoror hál haliyot ókkol ar kessú modorasar maze zimmadar ókkole hotá hoibo, inor dase añára fúniyum. Tóile añára kini gorí bútore gorí sai. Añárar Molana Saleh sáb huzur asé, añárar fúañti muhaddes sáb asé, aró oinno oinno dase boro boro alem ókkol asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim, amma ba'd. Fa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qawmi. Buhári Córifor jilde awwal, Kitabul Jihad or maze, 432 sófar maze, ze Buhári añárar eçé forafori gorí diba ariya. Híbar maze uggúa 188 lombor bab asé. Babu man takallama bil farisiyya war ritana. Wa qawluhu ta'ala, wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Wa qala, wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qawmi. Eçé hádis tinnúa ainné e bab ibár maze. Hotá buijjó niya? Toi tinnúa sahábittú tinnúa hádis eçé ainné. Ibáye ki hoitó sar? Onoráre añí areggúa ayat loiyóre hoi. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi. Ibá dawaya. Tuáñra behétor ummot. Ukhrijat niya lagiyé tuáñrare. Foida gorá giyé, lofzó ukhrija hoi giyé, añára bana mar feçottú foida gorá giyé. Mane, Allar hozanattú foida gorá giyé, yían baade abbar ukhrijat, góttu yó neelai diya giyé hoódde. Eén uggúa behétor ummot. Ela dolil no lager, sira jumla no loar loi. Ki hoiyé? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkar. Bála hamor hókum goríba de, bura hamottú rukíba de, tolla kiyá? Yían e ummotolla nobuwotor sifot Allaye dan goijjé de. Yían age nobi ókkole goijjé, yá ummote goríbo etolla. Tóile ze añára háire ummot bointe, tuáñttú ekkán doc tuilla cúna asé, yían loiyóre one bori gasór maze dala mariyóre de asé, duwa bori faijjé fana fana. Foille foille, no foille no fore. Yían foriyóre ontú de asé kiyót foijjé, gorót foriyóre añzi giyé ar tuwai no fa. Goru soraiya foinde faiyóre ikká niyé. Cúna yíanor honó dam asé né? Deki yíanore bainnar duanot loi zaiyóre engori cúndor gorí banaiyóre de asé dicá gorí bouziyóre golat dile ki dor dahar, ki cúndor. Mosibotot baijjé dile besi ói belai aró. Ziyólottu suri bolla, 700 házar ziyólottu, buijjó? Yá yó, tuñí gom diya no, estedad diya Allaye añáráre. Ar zonore bálar hókum goríbolla, ar zonore hórafore gom goríbolla. Lekin añára goillé na ar gom yían, gomor dan óile cúnar giya yían loiyóre bori gasót foil maijjé fán óibo. Tóile Allaye añára bála hamor hókum goijjum de, bura hamottú rukkúm de hotalla. Añára zettót maze háira, bála hamor hókum bura hamottú rukíte ki lage? Elmul háir lage. Yá bálare sinle bálagan amol goríbar, ar zonore hókum goríbar. Elmul cór lage, buragan sinle buraganottú goríbar, ar zonore yíanottú basi zai, yían hóraf en goríbar. Hotá buijjó né ze? Toi yían goitté ela ki lager? Elóm lager. Elóm iín keéngori fore, hottú cíki fare? Hoó hoi goríyore zane de íbaye tuáñre hoilé tuñí buzíle toi elóm hásil óibo. Sobse beci elóm fursat hásil óite bana hotá loi no óibo. Allama bil qalami, allamal insana ma lam ya'lam. Suraye Iqra maze elóm talimor taalluk ki loi goijjé ze? Bil qalam, qalam. قلم گوید که من شاه جهانم، قلم کش را به دولت می‌رسانم. Hotá buijjó né ziya? Holome hoódde. Hotá buijjó né ziya? Aññí duniyar badcá. Cér ó giyé ri. Hoódde añí holom mari de ítare sombotti ola banai dibo de. Jonnotor sombotti, duniyair izzotor sombotti, buijjó? Holom, holom loiyóre elóm cíkaiyé hoór, allamal insana ma lam ya'lam. Maincóre no zane de cíkaiyé. Abcik holom loiyóre zubane hoité ze koumor fua sáre, fua bura juan morot maiyare zanoiyaye buzáite, e zuban loi buzá foribó. Hédde yá Arobi de óiye ri, kintu fori baade buzái faijjó? Tela gór eto kisim, folanar eto kisim, dasa Rohingya hotá hoó fore naki no fore? Hámaha fore. Hotá buijjó né ziya? Héilla ze kitab óibo, Ingilíc ógguin ógguin abar kiyót buzái diya fore Rohingya zubanot. Lekin ekkán hotá yián hál gora foribó. Añí loi tuñí loi ekzone ekzone fusár gora gori gori hoó masala zani faribá tuñí. Illa, tuñí zettót maze illa istata'ta qira'atal kutub wa tazawwadta bil ulumin nafi'ati kulliha. Tuñí zettót maze kitab fori zaniba. Ehón kitab zin asé inde kiyór ógiye boriye? Pakistanilla háre de Urdu, Bangailla háre Bangla, Angrezalla háre Ingilíc. Wa amma Ruhangiyyun, famadha yaf'alun? Ruhangí ókkole ki goríba la? Bangladecóttu goríba, jamaat ókkol aile, Muntakhab Hádis Bangla maze ainne fottí zone goríba re. Ruhangí aile kiyá, ekku dóre neeliyóre uggúa moloi tuwa gorí, noóile uggúa foróin neba tuwa fore. Tana buzó, mottú ham nai, mottú ham asé, mottú en asé, aiyó no fare. Tóile zakor maze ezzon honó boitta fori faillé golot, cíaño di no fare kiyá, uggúa manúic aiccé besara. Gosor gosor gorí forer. Ehón maincór sáke córom faile íba no fori bad dile. Ehón hoiyóre nizam mari táke. Kiyólla yián aib no óibolla, kiyá yián dibar báca no, Urdut de étalla, Banglat de étalla. Tóile Ruáingattú zodi Ruáinga óito bóli, Ruáinga hotár maze alfaz mufradat yad gorá no forer, Ruáinga hotár maze kiyó gorá no forer, gawa, nohú sorof, duk gorá no forer. Ar ei hoite. Hotá buijjó né? Rastar maze kela bahol no felaiyó. Yián lode rastat kela bahol no felaiyó. Bormizor legile, le ma, ma, ngapiyo gue ma paira. Hotá no buzó, ehón hoile hozone buzibi. E buzaito hozone zaibo, ore sainbodot lekí. Te aijja Ruáinga zuban óito bóli, bana a, ba, pa gín zani, a for, i for gún zani, ore na hor na har bai. Bana e jinis ún zodi zanile, bana iba banai di farer. Kelare kela lekile. Ciña bac ore ciña bac lekile. Ehón ciña bac ore Urdut ki hoó? Ki hoi fariba? Madal gasor Urdut ki hoó? Arobit ki hoó? Ar ki hoi fari? Ma for ma, da for la, dal madal, ga for sa, gas madal gas. Ki expert ham? Moge mog falla fori asé né? To tuáñra Ruáinga hon no aiccho kiya? Ei, buijjó né? Moklub ho giya. Uldi giyói de ekkuare. Naddi giyói, añárar obosta iín kiyói giyói, naddi giyói, añárar iín foille fonnar dóil no lage. Mogor iín foille fonnar dóil lage de. Aijja Bangladecór maze Ettehadul Madares adde, Wefakul Madaresor maze juwabi parca Banglat lekile, ene madarasar sadaron udda 10 nombor bec der. Ita añárar eriyar alem ulama iín, añárattú ar elomdar de buzurgo no. Añárar bafdada ítarattú banna baiye. Ítara Banglare dur dile Ruáingattú, Ruáinga fonna ibare giya diya no foribo. Ar ere Bangladecót tuáñra atáiso goi. Molna Hani sáfor subotor maze añára atikka utikka gile, uitar bannai, uitar sodona, ofati din goitto no zai. Zetún giyé etún kodor goijjí. Allah dile añárar Molna Zubair sáb, muháddis sáb, tará fúañti hobbar giyé de asé, añára fúañti fúañti. Fonnar sombonde beci cúndor gorí boyan de. Hoiyó far no toñre de besara, ere ham beci to, yián Allah onorare hoi no toñre de. Hotá buijjó né ziya, añáre beci ki asé, fonna iba. Nize foijjí lo, cíkki lo. No toñre duar, diyan ten ziran nai. Te hotá óiye de, añárattú fonna iba gurutto diya foribo. Accá, diyé eri, Kuran ki tuáñra buijjó de, Rosulullah Islame no buzái farbo nazil óiye? Etolla onorare Buhári Córif jild awolor Kitabul Jahaz 432 sófar maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zuban dani hoó de yíanoré hoddúr kodor goittó. Huzur Arobi ói baade yó. Arobi ói baade yó. Mane maze maze Farsi cóbdo hoitó, maze maze oinno Ibrani cóbdo intin hoitó. Ek hádis e tinuwar córa cúru hás saiba. Gura córa no, en tán di fare de eddur córa no. Bor kitab ókkol asé de, mane, añárattú aró tal maille, añárattú aró usolo de, illa dhoóñr dhoóñr córa saile ar beggín faiba. Molna Hani sáb rahmatullah alaihi tará beggín saiye kitab hín, buijjó né? Toi ela aiyó. Toi Rosulullah sallame zuban dane beci gurutto di. Kiyá zuban sára tuñí dawot keéngorí diba? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna anil munkar. Yián no hoilé one háir ummot keéngorí thóriba? Ói de ói eri, mogor estemal mai thórile na tuñí. Etolla nizor zuban laibo, añárattú madori zuban laibo. Toi onoráre hoóidde sai, onorá eçé forafori goró de hoói fari, yián ekká saibálla aiccé, ekká kúci óibolla, Allah cúkuriya goríbolla. Onorá átot kitab ainno fán lager ekká dehó sai. Rohingya Koumi Fonnar Boardor torfóttun ei onoráre kitab ageyó diya giyé, yá yó asé. Madarasa yián óiye de ki nam? Madarasa Habibiya Ziyaul Ulum. Alhamdulillah, ei Tenghalir maijjé, madarasa yiánor maijjé Rohingya fonná Hanif script ibá forafori gorér, Allar cúkuriya gorír, onoráre cúkuriya gorír, Allar cúkuriya gorí baade. Allah taala fonná ibár sombonde zedún maincé ze zendilla fare, endilla mehénnot gorér, cesta gorér, endilla male sompotti fare, rai mocuwara loi fare, himmot diya loi fare, cesta fikir gorér, ítara beggúnore Allah taalaye nizor hayat tanore Allah kúci óde engori háribolla toufik douk. Ítarar hassar bar maze háribar fot douk. Ta alhamdulillah, onora forafori goró, kitab uggúa, kitab ibá foriyóre, Sirote Hatul Ambiya tofsir goijjé, Kuran Corifor tofsir gorí fare. Hotá buijjó né?